Sebelah ya. Yakin ya ngelih bener ki awan iki ya. Nyabut dangder be apa ya? Oh iya ki mangan dangder be awan ki ya. Dah, bawa wong. Bingung gua. Beda katanya mau bayar pak. Copot begini, kecil gua. Ngelih bener sih Buset deh. Orang ada benernya kalau begini mah nih. Minta tolong sama siapa ya? Hah? Tuh ada bocah tuh. Woi! Woi. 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 Ampun, Ang. Ampun, Ang. Ampun, Bang. Bang, ampun. Woi. Lah, bocah ngapa ya? Orang gua minta dandanin pacul malah lari. Buset dah. Mas, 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 mas. Aduh, mas, mas, maaf, mas. Ngapa sih lagi buru-buru, Be? Ini, mas. Mas, tolongin saya, mas. Ngapa lo ngapa? Saya dikejar-kejar orang, mas. Dikejar-kejar orang kayak orang kejar setan. Iya, mas, tadi saya mau dipacul, mas. Lihat nih, gua pada bahas sebelah Oh, maaf, mas, maaf, mas. Gimana, mas, caranya, mas? Biar saya nggak kena ketahuan, mas, sama orang, mas. Gimana lu jadi orang-orangan sawah aja? Bagaimana? Orang sawah? Iya, biar nggak ketahuan dia. Ya wes, apa-apa, mas. Ayo. Iya, diapakan lagi? Buka lu dilumpur-lumpurin. Lumpurin. Taruh dulu. Gimana, Ki? Sini, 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 sini. Terus kayak gini, mas. Tenang-tenang aja lu, mah. Terus gimana, Mas? Pokoknya aman lu. Terus di mana ini sayanya, mas? Lu berdiri sini dulu, berdiri sini. Di sini. Iya. Sinian, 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 sinian. Mana? Berdiri di sini. Nah, ada di sini tuh. Begini. Ya, udah. Diam. Jadi patung. Sini, mas. Diam. Sini. Sini, mas ya. Ya, udah situ. Sini. Ya, gua mencuci tangan ini blok. Ah, gara-gara lu. Wah. Emang nyari ikan, gagal gua nyari ikan dah. Gua jadi ikan ah. Bersih. Tong, tong. Lu lihat bocah lari ke sini nggak? Kenapa sih lagi? Lah, gua minta tolongin dandanin pacul malah lari kalang kabut. Bocah ora ada benernya pisan. Bocah apa? Ya nggak tahu lu lihat nggak bocah lari ke sini tadi? Om gua dari tadi lagi nyuci di sini. Ah. Tuh, badan gua ngiat belum? Jangan sekongkol lu. Lah, sekongkol dari mana? Gua lagi ngiat. Ah, ada aja lu. Gue banget lu ah. Mana larinya tuh bocah? Orang ada benernya pisan. Orang gua mau dandanin pacul malah lari. Aduh. Ah, udahlah, gua bulak lagi. Orang-orang sawah di pinggir jalan ribet banget. Aduh, mas. Apa-apaan sih? Lu yang tadi. Nih, berantem. Apa lu lari? Eh, Ampun, Lu mas. ngapa lari lu? Ampun, mas. Ampun. Lu jangan ikut campur dulu lu. Lu ngapa lari? Orang gua minta dandanin pacul. Kirain gua orang-orangan sawah. Dandan pacul. Ini orang apa sih lu? Asik. Rahasia banget. Dandan pacul. Kalau saya kira mas orang punya kebun, mas. Emang lu berdua ini biang ini dari tadi. Gua nggak bisa lihat ini. Hei, nggak bisa lihat, tolong dong, nyongot ya.